Reci mi sad, kad već prošlo je sve, časi bolni i dani dragi, lepi, kad novi bol se starom bolu smeje, od reči tvojih kad duša ne strepi. Reci, da li te moja tuga bolela jednom kad sam te mnogo, mnogo bolela? Reci mi sad kad me ne voliš više i kad ti se prošlo i ruga nova sreće i kad ti se dani koji nekad biše duša ti samo kad me vidiš seća. Reci, da li te moja radost bolela jednom kad nisam više tebe volela? Nekad sam bila dobra i mlada i poverljiva i puna nada nekada pre. Ti si mi tada reći mogao beskrajno mnogo, o kako mnogo, sa reči dve. Spokojni bili su dani moji, a ti si srcu mi prvi koji beše drag. Pa iza svega što si mi rekao, kad kad surovo, kad kada neko, ostao je trag. Sad srce moje bije tiše, već manje volim, a znam više nego pre. Već sad mi ne bi reći mogo onako beskrajno, onako mnogo, sa reči dve. I kad bi danas prišao meni i hteo reći davno rečeni buditi draž, u srcu mome šaptao bi neko da sve što si mi ikada rekao bila je laž. O, kad bi znao ti kako je meni, što neću više smeti ni u proleću kad trava zeleni, ni kada cveta leti, doći ti futonom dok tuga raste. O, kad bi znao kako jednolik biva, bez boje i bez draže, svaki dan kad te vidim.